Ilah selamat malam, selamat datang, selamat bagoro semalam suntua untuk di sana dan basamun ilah baranso datang Ado dari Pitala, Wanedi, Seriang Jobang Devri, Bitu Pulau Toki Ayam, nilai batu kayak tabu nampaknya malam gini. Ya, biasa batu kayak ruyung kini lah pandai batu kayak tabu ya. Bitu Pulau Putra SGGP dari Salim Pawang, Alang Pamadu. Putra Rau-Rau Bitu Pulau Dajon dari Tigo Batuan tak ketinggalan Bang Chandra, Bang Andi. Bitu Pulau di sana kita dari Mako Mama si Kambah kedatangan tamu khusus kita nampaknya malam gini. Dari Sungai Rumbai Jawa mas Sungai Rumbai TV kong. Ya. Oh selamat malam Bang Daet KB, nah baru tidur baru sampai. Yalah Mama Lusana nantilah tiba nanti tunggu pun Allah datang. Anggota kitulah duduk date pentas bagora pun lah banyak antibo. Jadi nak salahnya goro kituan sebasi lambe. Sabab balabitu dia wakatu kita wajalan jo jerem loji baputajo. Bismillahirrahmanirrahim. Samulo mak jalo kadisirakan kanelah kulari nembah palun. Samulo salam disambahkan disusun jari meminta ampun. Dari ujung lape kailia dari tengah sampai ke tapi. Nak jan binaso mak papan jokia. Tolonglah jawe salam kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Deba aku kurang semangat kok. Ndak terangan nampaknya doh. Pak Haji banyak ada duit dari siko tapi ndak ada menjawe salam loh. Ya tanam pinang rapi-rapi supaya puyuh ndak berlari kalau menjawe salam kurang semangat ambulang sekali lain. Sebab menjawab salam tu wajib hukumnya di agama kita. Nah itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang je baru le. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biarlah mana ndak menjawab masuk naraku, menjawab masuk sarugo insyaallah amin. Salam tacurah kanan basamo kabake mama ranggadang basa batua. Pusik jalur kumpulan tali nembak kawi gadang di tengah koto katampek balinduang dek kita basamo. Kapaima tampek batanyo kapulang tampek babarito. Ia bitujo kabake bundo kanduang lipapeh rumanan gadang. Suluh bendang dalam nagari kapayong panji kasarugo kaundong-undong ka Madinah. Santanawi tampek meminta ayah, santanolapa tampek meminta nasi. Ia bituju kabake rang pagurau tigo luak dalam baranso datang dalam meluangkan waktu melangkahkan kaki maayunkan tangan. Kita pagurau samalam suntua menjalin hubungan silaturahmi melalui talang sarwe saluang jodendang tradisi kita di ranah Minang. Nentak lapuk de paneh nentak lakang de hujan. Bertamu kita malam kini dilapik bayu musik Sungai Tarap di bawah tungganai Mama Sikamba Wati Chania kadikojo. Ia dipandang hari samalamiko kini Arielo katiko bayi angin tanang ombak selesai lapati biduak kita layakan. Sebab balah dibitu nyampang tak jadi kita balaya. Kalapuk sampan di muaro pulau menanti arok sajo. Nak jan basu nembak kian. Jodoa tolong mama iriangkan meminta kita kanan satu santoso kita balaya salamai ke tanah tapi. Amin amin ya robbal alamin. Ia kacalak-calak kagantiasah kacimpong pamenan mandi malaki na jawa datang na dake ampiang. Ia kaganti sirinan sekapur rokok na sawatang kaganti salam perkenalan dari kami samalam kini grup saluang jodendang neka mahibur mama jadun sana. Dek sari kita batamu jarang basuo dajan sasik menyebut namun yang salah mimbo gala. Ndak ada salahnya kita perkenalkan anggota kita satu persatu. Ya kita mulai dulu dari tukang saluang nemambui talang sarwe. Kapak buruak tagadai maha musim pabilo tatabusi tagadai kakumango dari kumango tagadai karorao abang suntir tersebut namo nan badendang lai balimo dalam undangan balimo pulau tasuo disiko jadi lai sesuai nampaknya dia skenario malam kini nan di sebelah tukang saluang gapua indah tapi di sasaan dagiang si rampiang pinggang dari sawah lunto lupa baro kanikojo Eli sawah lunto. Bite polo na di sebelah Eli
bakar udang hitam pakai baju putih, kulit kuning lansik, mata sipik pula. Disangka orang Cina le rupanya orang awak Rania Moy dari para juang. Bitu pula nan di tengah na rambut tagere malam kini kete indak kadang pun indak sedang elok kapamenan Rani Pagan dari Padang Gantiang. Bitu pula nan di sebelah Rani biasa lapik jadi jalan orang kini lapik orang nanya turui etek kadai eka kaude sarwaso. Bitu pula nan di sebelah tapi dari Solo mencari surang mengasuh anak surang pulau kota orang Marando kok. Anissa dari Solo. DJ kita nakama main organ dari Sumarak Talawi, DJ Edo orang yang bawakan. Dan ambo sendiri sebagai jurumudi, penyambung lidah, penyambung kato, penyampai pasan. Kok dunia pasan ke bagi anak dendang, kambo dulu babisiknya baru sampai ke anak dendang. Bitujuan yang kebakandak lagu, kambo dulu tibonya baru sampai pulau ke anak dendang. Anggun orang yang bawakan berasa dari Sarwaso. Antadi malah cacik badan seranca iko alun belaki jo alias Marando jo. Untung-untung kameramen gitu kalau Marando pulau lain. Batamu jodoh malam kini Yalah tinggilah bukit si kabik-kabik mak tampak dari gunung Taratai. Sekian dulu samba bos sabik sadonan tinggal untuk nem pandai. Sabab bala lebih itu anak rampadang merantang banang dirantang lalu diperampik lalu dipatigo. Kalau dirantang namanya panjang, elok dipuntan nanya singke sakiro sapa guno. De ulapi si gulambai tabaka istano tak barajo. Ia je singgalangin dua gero kita mulai singgalang jaya mangirianginyo. Anak orang sabu andaleh merantau ke Bangkahulu menetap di kampung Cina membuka usaha rumah makan. Ambil pena mak jo karate tuli lagu yang ketujuh serta pantun yang teraso antakan kamungko utang dek kami mendendangkan. Tolong tuli namo juga lah date kartu mana nembakan dak lagu boleh tujuan kita bak alamai dendang kami nak sampai. Cek lai jangan lupa pulau isi kotak amal kita malam kini. Sabab balab itu ni lagu penaraga nama di sana mangkonya kami ke Balanjo ibu-iba apa tengah kalah kami samalam kini. Tapi sebelum kandak dosana kita tiba sebelum lagu peragaan datang kamari ni kamaca talu kami semalam kini ia menurut adik nabiaso bajanjang naik batanggo turun. Kalau mengaji kita mulai dari alif bagurau tentu kita mulai dari singgalang. Si bansai duduk tamanuang neng kayu sampai batinggang. Dek Sunia ambillah saluang, Dek Eli jo kawan-kawan, sama kita daki jo singgalang, selamat bagurau samalam suntua.
di manyoy lanyo kini lalayoy oy lalay anarang jauh oy tambangan lalayoy oy ketuane kabaju oy nan jadi lalayo oy tuan oy jumpa pandua gantang bahan lajeng ngapa suka tanah anak tigo dua alai tapakai di minang kabawan lai karam dengan ninyo yo tuan salam lalu lah sambadi yang jangan marilah jo maaf kami minta Allah yuk wajo jago kota lampau Allah karam ninyo yo tuan nan beringin dipakan agai amal dibukukan tuana gari yang lain dibukukan tuana gari amma di malanyo kini yang lainan kandung nanti yakin samoba niyai amma batabuju malam kini yang lain batabuju malam kini amma di malanyo kini yang lainan kandung sabantang dari toki ayam nilai batung ke tabu nampaknya malam kini dipapanjang lagu neko ucapan begoro samalam suntua tatompang salam untuk dosa anak nembak samu indak basibak je basisia iya sakawan sapa goron dari tiga luak dan datang samalam nangko melalui talang sarue kita jadi hubungan silaturahmi antara kita sesama orang pagorau kalau boleh pinta je pintu tolong tikam puluh di tengah kita indak kadang pun indak senang elok kapaminan bawa toki ayam di ujung pantun itu bana pasan semalam kini lanjut toke ayam makan lai datang demak lai batung ke tabu mah lamko alai oi sama lamko alai oi di manyo laki ninyo kini alai nan kanduang tali kami rantang panjang nemak nambe bagi ay mamu tuinyo alai ay mamu tuinyo alai ay di manyo laki ninyo kini alai nan kanduang iya selamat datang dosa anak kami yang baru tiba baru sampai silakan marapik sama kalau kita biar terlambat asa datang dan pokok kebasi laujo ialah lagi terdaki je singgalang indua sabalun kandak dosa anak kita nanti boni mungko kerati lagu peragaan pemacatan luar pula sampai kemari tanda kita bagoro salong organ samalam kini yuk kita iringi dulu jo singgalang jaya tolong DJ Nata pakai di mina
Oi baringin di makan nangkai, oi di halaman anak tua nagari, oi di halaman anak tua nagari. Nande yakin lasamu balaniai, batamu kita nanakan oi malam ini, batamu kita nanakan oi malam ini. Singgalang jaya namo lagunya, Singgalang jaya kurang endang. Iyalah lagu tidak kiji Singgalang Indua, lagu turengi Pulau Jawa Singgalang Jaya.